Kwanza mbee nũndũ wa ũnĩalĩka kĩkalonĩ kĩĩ ũmũnthĩ. Asante, karibu. Nĩngwosa mwanya ũũ kũkethya ethukĩĩsya maitũ ma Masakũ na beyond, pa radio show-nĩ ya Mũtongoi. Masyĩtwa nĩtawa Doctor Mũya Ndambuki, ninyie County Secretary and Head of Public Service silikalĩnĩ wa Masakũ. Yes. County Secretary, secretary ũũ atethasya wĩa mwaũ, wĩa wake mwaũ nthĩnĩ wa ĩ county? County Secretary, usually ĩsyĩtwa title ya County Secretary yaneenwa in full yũkaa County Secretary and Head of Public Service. Okay. Now, kwoou wĩa wa County Secretary nĩ ũtilany'a mala elĩ. Nĩwe secretary in the county. Mbee nĩwe secretary wa county, wa cabinet. That is the County Executive Committee, ĩla ĩchairwa nĩ governor. Na ĩndĩ nĩvo ve mawaziri. The highest decision making organ ya silikalĩ, vala mawalany'o manene ma silikalĩ methĩawa, ninyie nĩthaa nĩ secretary. Na no inyie mwii wa document, mathangũ na faili, documents syonthe sya silikalĩ syĩ ungu wakwa. Na ĩndĩ twathi kĩvalo kĩla kĩngĩ kya Head of Public Service, ninyie mũnene wa ĩla yĩtawa public service, kana ũtũmĩki kwa mwene nthĩ. Okay. Na ũtũmĩki kwa mwene nthĩ ndwĩthaa ũimaanisha athũkũmi meoka. Yĩthaa ĩimaanisha athũkũmi na ĩ mĩtalatala na machine, that is the equipment. The workers, that is the public servants, the equipment ila matũmĩkĩaa, nyũmba syonthe imatũmĩkĩawa, na assets syonthe itũmĩkĩaa kũtũmĩka mwene nthĩ, isu syonthe syĩ ungu wa county secretary. Okay. Na ĩndĩ as head of public service, ũthũkũmi wa silikalĩ w'onthe ũkaa ungu wa county secretary. That is what I do. Okay, karibu sana. Thank you. Ĩndĩ tũyambĩĩsya vaasa, twambĩĩsya vau mũthenyanĩ wa ĩyoo, nĩtũnonete imwe sya nyũmba sya maũvoo syaumĩtye maũvoo ma kũmakya. Yu twenda ũtũtheesye nzeve ĩũlũ wa kĩĩ, na ũtanamba kũthesya ĩ nzeve, twamba ũkwata ka clip kala ka mũthenyanĩ wa ĩyoo. Mwĩneena, mwĩna, nĩ Kasivo, Doctor Kasivo. Yes, Waziri Kasivo. Yeah, Waziri Kasivo. Wa health, yes. Yeah, director, kwa tũnengelelye ka clip kau nĩ kana tũnengelelye maũvoo kwa wĩthiano. We want to say this. Yes, we have a strike by the nursing fraternity in this county, and we want to put it on record that this is a nationwide strike. Again, this is a nationwide strike. It is not a strike localized in Machakos County only. Yesterday on TV, it appeared as if it were a strike by the nurses in Machakos County only. The proper position is that this is a nationwide strike that was called by the officials of the Kenya National Union of Nurses and Midwives, sometimes in May. Ĩndĩ nĩweethĩiw'e ĩyoo mũwetie kana ĩndĩ mũkomo ũla ũendeeye ti kaunti ya Masakũ yĩ yoka, ĩndĩ nĩ Kenya yonthe, lakini watata ũsisya ũndũ nzeve yĩilye andũ makũnũĩe mũno nthĩnĩ wa serikali ya kaunti ya Masakũ. No ũmatheesye ĩũlũ wa ngewa ĩno, nĩ kyaũ kĩendeeye, nĩmũendee ũneenany'a na manasi, wĩsa ĩthĩa ĩndĩ maũndũ ma ũiiti nĩmasyokewa nesa? Thank you. Nĩw'o kwĩanana na ũndũ twoona kĩlivunĩ kĩu. Ĩyoo nĩtwĩ na press meeting ya ũthesya ĩũlũ wa strike ĩla yĩendee ya nurses. Na ũkweli nĩw'o, kwĩna strike yeetĩtwe, ĩnetĩtwe nĩ Kenya National Union of Nurses and Midwives. Na strike ĩno, o ũndũ tũneenete vau, strike ĩno yĩtĩtwe nĩ the national, nĩ a national strike. Kũmaanisha nĩ strike ya nthĩ nima. Ti strike yĩ ya Masaku yĩ yoka. Kĩtumi nũndũ kĩla tũnoona TV-nĩ, kana kĩla kĩnaĩ kĩnambĩĩa kumĩlw'a, kĩumĩlĩtw'e ũkethĩa kĩ paint, kĩonany'a visa wa nĩ ta kĩndũ kyumĩlile kya Masaku yĩ yoka. No, ĩsu yĩ the wrong perspective. The right perspective nĩ kana ĩno nĩ a nationwide strike, na yu nũndũ manurses maitũ nĩ members sya that national organ, wethĩa nĩ lazima maeke, nĩ maeka ata? Nĩmalika mũkomonĩ. Nevertheless, twĩ na duty ta silikalĩ kũneena na athũkũmi maitũ, nĩ kenda wĩthĩe andũ maitũ, mwene nthĩ wa Masaku ndaneka ata, ndanaumĩa. Okay. Kwoou nĩtũendee na, nĩtweethĩiwe na discussions. Ona ĩ strike ĩyũka kwĩthĩwa, nĩenda ũweta clearly kana nĩtũneethĩiwe na series of meetings na nurses sitũ, ma leaders ala local ma kũu Masaku, ma nurses. Na during the meetings, wethĩa syĩndũ ila mbingĩ out of the many ila mendaa, out of the nine, seven wethĩa nĩtũkwĩw'ana. Ila tũtekwĩw'ana no ilĩ. Na isu ilĩ nĩsyo syĩsie ũtuma mathi kyaũ? Mũkomo. Mũkomo. Na ndineena nde na wasiwasi o ĩngĩ nũndũ nĩneenie kĩu. Nĩ kana ithyĩ nĩtũtatĩte ta silikalĩ kwĩka ũndũ twaĩlĩte kwĩkana na andũ maitũ. Kĩtumi ngavana Wavinya ayũka kwĩkalĩla kĩvĩla kĩĩ, ndĩ on record, ndĩ need kũthi vaasa kana kũ prove facts na nzĩa mbũmũ. No kũsisya facts. Promotions county ĩno inekalĩte myaka mbingĩ mũno itethĩwa. Na ika affect athũkũmi onthe, nurses me ovo. Na ĩvindanĩ ĩkuvĩ, i nurses syo mwene nĩ ũnengane testimony. Kana ĩvindanĩ ĩkuvĩ, nĩ promotĩtwe nurses ĩũlũ wa 250. Nurses syĩ syoka. Syĩ syoka. Syĩ syoka. Tũiwetete ndakĩtalĩ, clinical officers, na laboratory technicians. Nurses syĩ syoka. Ĩvindanĩ yĩu ĩkuvĩvĩte, nĩmokie ngavana akwatĩanĩa na board. Na ndethĩwa promotions sya mũthemba. So, what, kĩla twĩthĩĩtwe tũima persuade nĩkĩ? Sisyai, ve demands ilĩ itatũ syenyu itonya ĩtha iteanĩĩte. Lakini nĩtwĩkĩte nearly 90% of what you wanted. Nĩkĩ tũtekala mesanĩ tũkew'ana nũndũ wa mwene nthĩ? Okay. Yes. Na katika interns nĩnonete vau ĩtinanĩ ve interns manaandĩkĩtwe, manasi mayũka ũpromote, ala manapromotiwe, ve interns manavikĩie na kũandĩkwa nthĩnĩ wa silikalĩ ya kaunti ya Masaku, na yaweta kana nĩyo kaunti ya mbee kũpromote katĩ wa Lower Eastern, kũpromote matakĩtalĩ nthĩnĩ wa clinical officers ve ĩvinda manavangĩte mũkomo na mwaneenania namo na mwekĩa mĩtalatala, na yatw'ĩka kana kaunti ya Masaku nĩyo ĩ kaunti ya mbee katĩ wa kaunti sya kũu kwitũ kũĩkĩĩthya kana nĩya promote matakĩtalĩ, yes, na andũ ma mũthemba ta ũsu. Twĩtaanĩsya na maũvoo asu ma maũndũ ma ũiiti na kũlika nthĩnĩ wa silikalĩ sya mũtiũko. Ũmbano wa silikalĩ sya mũtiũko nĩũendee kauntinĩ ya Homa Bay. Kuma devolved government yooka yatheesw'a, tũelesye ĩũlũ wa silikalĩ ii sya mũtiũko syĩthũkũmangaa ata, nĩ maũseo meva silikalĩ sya mũtiũko kuma syoka, nĩ maũseo meva mokanĩtye na devolved government? Well, kĩla twaĩlĩte ũmanya nĩ kana devolution yaetiwe nũndũ wa kĩtumi. Na yaetiwe nũndũ wa kĩtumi kya, nũndũ kĩla kĩndũ kyeekĩka, especially kĩndũ kyeekĩka mwĩao, kĩmwĩao, kĩthaa na a spirit behind it. The spirit behind ĩla yĩ ĩtina wa devolution yaĩ kũthengeesya silikalĩ kwa mwene nthĩ, na kũnenge mwene nthĩ vinya na ũtonyi wa kwĩyĩaĩa maendeeo na kĩla ũkwĩkwa we nĩ silikalĩ. Kĩtumi nũndũ pa twasyoka na ĩtina, ve ĩvinda wĩyathi wa kĩla kĩkũendeea nthĩ, in terms of development, kyeekĩkaa kĩla kyauma ĩũlũ, ĩla yeetawa top down development strategy. Na ĩvinda yĩasa weethĩa kĩu nĩkyo kĩendee. Na vesa kũka weethĩa ve na ũalyũku, ĩkũlyo yeethĩwa, kĩla tũkwĩka nĩkyo kya mwene, nĩkyo mwene nthĩ ũkwenda, kana kĩna, you know, kĩ in agreement na kĩla mwene nthĩ ũkwenda we vaya nthĩ. Kwoou yĩsilya yĩu ya force ũalyũku wa kĩla kĩndũ. Na vau nĩvo devolution yookie, nĩ kenda mwene nthĩ anewe ũkũmũ wa kwĩyĩaĩa ũndũ ũkwĩkwa. In other words, eyĩaĩe resources. Now, ĩtinanĩ nĩvookie weethĩa ve o nzĩa syaetwe sya kũtheesya resources to the ground. No katiba ya 2010 ĩtanamba kũka, mwene nthĩ ndaĩ na ũlũmu mwĩanĩu kĩ-mwĩao wa kwĩyĩaĩa kĩla ũkwĩkwa. Kĩtumi nũndũ ona public participation ndyaĩ ĩnalũmw'a kĩ-mwĩao kana ĩkadomesticatiwa kĩ-mwĩao. Constitution ya 2010 nĩyo yaetie syĩndũ isu yalũngalya nesa. Yes. Na kuma maendeeo matheesangwa vaa vakuvĩ kwĩ mwene nthĩ, kweli nĩmũkwona ĩtethetye serikali mũno mũno kaunti ya Masakũ, nona ĩtethetye kaunti ya Masakũ, na nthĩnĩ wa ũũ waĩ kana kũtheeswa kwa mũtiũko ũũ, ũai wa ilovia nĩwĩthĩĩtwe ũyawa kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte, kana mwene nthĩ nĩwĩthĩĩtwe aivikĩwa kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte? Nĩenda kwambĩĩa vaa, Betty, please. Mbee, devolution generally nĩyo kĩndũ kĩla kĩseo vyũ tũkatiĩa future generations. Nũndũ wasisya mũthũkũmĩle wa concept ya devolution, nĩtonyethetye ndũa imwe itaikwata maendeeo tũitũmĩa ĩla top down approach laisi. Nĩyonete maendeeo maithi nginya the remotest, ngalĩ ila remote mũno sya county kana sya nthĩ ya Kenya. Kũte devolution kĩu kĩyaĩ laisi. Kwoou devolution generally nĩ an excellent concept. Okay. Twooka Masakũ, ithyĩ nĩtwonete na kĩla mũndũ nĩwonete ũtethyo wa devolved governments kuma mwakanĩ wa 2013. Nũndũ vala silikalĩ yaũthengeea, ndwaa, nĩvo mwene nthĩ wambĩĩaa kwona maendeeo mambĩĩa kwĩkwa vakuvĩ nake. Kĩtumi nũndũ i resources na i planning yaetwe vala ũĩ, even at the village level, ward level, village level, nĩwambĩĩa ũmanya lelũ mũna witũ ti mũteme. Na wasya waku ũyĩthĩa ndũũthi distance ndaasa ũivikĩa decision makers. Nũndũ i decision makers nĩsyathengeew'a vala ũĩ. Now, wasisya Masakũ syĩndũ ta kĩsomo, ECDE, nũndũ kĩsomo kya ECD na VTCs, nĩsyo vocational training centers, nĩkyo devolved. Nũndũ Schedule 4 ya constitution nĩyaanisye syĩndũ ila syaĩlĩte ũtheew'a kũũ nthĩ na syĩndũ ila syaĩlĩte ũtiwa at the national level. Now, wasisya syĩndũ ila syatiũiwe kũũ nthĩ, agriculture, wasisya syĩndũ ta trade, masoko, wasisya syĩndũ ta malelũ ala matiũĩtwe, wasisya syĩndũ ta healthcare, syĩndũ ii syonthe waisisya nĩsyĩthĩĩtwe na ũthaku wa ĩũlũ, yaani improvement, generally speaking, since devolution. Masakũ ndĩũnindi ũthi vaasa. Yĩ nĩndĩ o wĩkye metho no turn around, na ũyĩthĩa syĩndũ ii syonthe nĩ self evident. Wasisya silikalĩnĩ wa Ngavana Wavinya Ndeti, syĩndũ ila yĩkie matukũ asu manini, myaka ĩlĩ na nusu ĩvĩtĩte, tũitũmĩa model ĩngĩ, mayaĩ mekĩka. Yes. Wasya nthĩnĩ wa syĩndũ ila syatiũkiswe syĩvo healthcare, Mũthomi Njuki aineenea kũya Homa Bay anaisye kana ilovi ila sitiũkasya sya healthcare nĩ nini syĩsyaanĩsw'a na ila sitiawa nthĩnĩ wa ĩ ministry kũya ĩũlũ. Nũkwata mbau ũneeni wake na ũtonya kwĩa serikali ata? Yĩu nĩ ĩkũlyo ĩlũngalu na ĩseo, Betty, nũndũ nĩyĩũthesya syĩndũ imwe nini. Nĩenda kũneena nesa kana challenges ila imwe tũkwĩw'a syĩvo katika healthcare systems kana ũiiti syumanĩte na nũndũ kwĩ separation ya functions ya the national government na county government ũiitinĩ ti ndũngalu na ti ntheu nesa. Kĩla ngwenda ũweta nĩ kĩ, county governments syanengiwe 80% of the health burden, lakini syanewa only 20% of the resources. Get it, Betty? 80% of the burden, 20% of the resources. Kwoou twaĩlĩte ũkũna wĩa ũla, wĩa wa ũiiti 80% nthĩ ĩno, Tũtũmĩĩte only 20% of the health resources. 80% of the resources syatiwa vaya ĩũlũ. Na vo syĩndũ ila syatiwa vaya ĩũlũ no only 20%. Now, wasisya yu kĩu nĩkyo kĩmwe kĩetae mathĩna ĩũlũ wa ũitinĩ. Na kĩu nĩkyo Governor Muthomi Njuki ũna-addressĩa. Na ĩndĩ kĩndũ kĩngĩ, na kĩĩ nĩkĩweta nũndũ nĩkĩũkwata ĩũlũ, nĩkĩũkwata strike ĩla twĩ nayo, na ĩla waweta ya clinical officers. Some of these, syĩndũ ila imwe tũkwĩwa tũ implement, negotiation isu syeekiwe at the national level. Syeekwa at the national level, the national government ĩinengane award, na ĩinengane guidelines sya mĩsaala. Yanengane guidelines sya mĩsaala, i-implementiwe. Lakini i resources, i mbesa sya kũ-implement i guidelines isu, iinatheew'a vaa tũĩ. Syĩ vaa ĩũlũ. Nĩwakwatya? That is where the catch is. Yes. Okay. Na yu nĩmwendee ũsukumĩĩa kũĩkĩĩthya kana nĩmwongelanga kapasenti kaa ka 20, wĩsa ĩthĩa nĩkongelwa kavika o vandũ ĩ, kana mo maũndũ mailye ata, nũndũ twasisya maũndũ mendee kũvinyĩĩwa vaa nthĩnĩ wa silikalĩ sya kaũnti, ilovia syĩ vaa ĩũlũ. Well, kĩla kĩvo nĩ devolution ti ngũũ mũno Kenya ta model ya silikalĩ. No ĩndĩ yavikya myaka 12. Yeah. Ũmũnthĩ yu kũya Homa Bay, twĩ celebrate myaka 12 ya devolution. Now, wasisya kuma ũndũ yambĩĩe, no yĩendee nesa. Na kĩla ĩkwenda nĩ kũsisya ĩndĩ ĩ funding yayo, ĩ funding model yayo. Okay. Kĩtumi nũndũ i resources ila sikũtiũka kuma ĩũlũ, mbee ti mbĩanu na syũka itianĩte mũno, ũkethĩa nĩ ũvinyĩanĩsya silikalĩ sya counties. Okay. Kĩla kĩngĩ nĩ kana pay structures ila syeekĩiwe nĩ constitution sya kũ support devolution. For example, twĩna ĩla yĩtawa the Senate. Senate nĩyo the instrument ĩla yĩiĩtwe ta guardian ya devolution. Na Senate nĩyo ĩ forward ya arguments in support of funding ya, for example, county governments. Kwoou Senate vau yu nĩ upon such instruments kũ support county governments kwa kũ argue na the national government nĩ kenda kĩla tũkwataa kũu kĩke ata, kyongeleke. Kwoou nĩ conversation yaĩlĩte kwĩthĩwa yĩ very, yĩna, you know, stakeholders mbingĩ, COG, the Senate, the county governments, and all the treasury, na all parties syonthe syĩkale mesanĩ. Nũndũ clearly the funding ti enough. Okay. Yes. Serikali sya mũteo kuma syathĩa ungu wa Governor Wavinya Ndeti, it's almost now 3 years. Ĩ savalĩ ĩthĩĩtwe ĩthĩilye ata ungu wa ũtongoi wa Governor Mwandu Wavinya Ndeti? Once again, that's a good question. Ta savalĩ ila ingĩ syonthe, vai savalĩ yĩ laisi. Na savalĩ yonthe yambĩĩa na kwamba kwĩ clarifyĩa ũtanamba ũtambya. Nĩ va? Where am I? Nĩendete va? Where am I going? Na how do I go there? Nĩvika vala nĩendete ata? Na ĩndĩ nĩendania naũ? Kwate? So, vau nĩvo ndonya kwasya Ngavana Wavinya Ndeti wambĩĩie. Ambĩĩa na kũkũlya, "Where am I?" Nĩ va nĩnatw'ĩka ngavana? What is my vision? Nĩ kyaũ nooka kwĩka vaa? What is my mission? Nĩ kyaũ nooka kwĩka vaa? Wĩa wakwa nĩ mwaũ? Nĩthũkũma naũ? Nĩna public servants. Now, na nĩmeũbuy my vision. How do I load my vision ya Masaku kwa andũ aa tũũthũkũma ĩmwe? Nĩ kenda wĩthĩe tũendanĩtye, tũkuĩte vision yĩva? Ĩmwe. Ĩmwe. Na nũlikana slogan yake yaĩ, "Chakula mezani, pesa mfukoni." Andũ aa nĩmeũinterpret kĩndũ kĩĩ nesa kĩũthũkũmi, yĩtha ĩimini ata? Nyie ta nĩ mũthũkũmi wa water, yĩmini ata? Nĩ kyaũ ngũnidi kwĩka Ta nĩ mũthũkũmi wa trade, nĩ kyaũ ngũnĩndi kwĩka nĩ kenda slogan ĩno, manifesto ĩno ya ngavana yĩse kwĩka ata? Kwĩanĩa. Na ĩndĩ mũndũ wa Masakũ mwishowe, tũkamanya ata kana nĩwĩleile chakula mezani na pesa mfukoni? Nũndũ those are the indicators sya kana nũendee kwĩka kĩla waĩlĩte kwĩka ata? Kwĩka. Kwoou safari ya gavana, nĩ kenda nũke ĩndĩ solidly to the question, nĩyĩthĩĩtwe yĩo safari yambĩĩie ũndũ yaĩlĩte kwambĩĩa. Now, it has taken turns and turns. Yeah. Now, wasisya, mbee yaĩ kũmanya situation ya Masakũ, kĩ kĩw'ũ kĩilyĩ ata, ũĩmi ũilyĩ ata, sector ta ũiiti, health, ĩilyĩ ata, masoko maitũ mailyĩ ata, malelũ maitũ mailyĩ ata. You know, nĩ kenda kĩla kĩmwe akwatĩĩe, na ĩndĩ kĩla kĩmwe aikĩvangĩĩa ũndũ kyaĩlĩte kwĩkala na ũndũ kĩũthũkũmwa nĩ kenda kĩtethye mwene nthĩ wa Masakũ. Na wasisya, the scorecard yĩ out there, na mwene nthĩ wa Masakũ we mwene nĩwĩsĩ vala ngavana Wavinya Ndeti weethĩile Masakũ. Na we mwene nthĩ nĩwĩsĩ vala Wavinya Ndeti ũvikisye Masakũ. Na I think the record speaks for itself. Ndũnindi ĩngĩ kũthi vaasa, no kũ turn around. Ũyĩthĩa lelũ ũtanaĩ vo, lelũ ũsu nĩ mũteme. Ndia ĩtanaĩ vo, ndia ĩsu nĩ mbĩke. Borehole ĩtanathũkũma, borehole ĩsu nĩ kũthũkũma. Sukulu wa ECD ũtanaĩ vo, sukulu ũsu nũthũkũma. Nĩwonete the youth empowerment program ĩla tũnaĩ nayo. Yeah. You know, those kind of things. Kĩla nĩ clearly evident. Syĩndũ imwe iinindĩaa kũneena mũno, they speak for themselves. Sure. Yes. Ungu wa ũtongoi wa gavana nĩ katĩ wa mĩlatĩ ĩva, remarkable project ila syĩkĩtwe nĩ gavana Wavinya syonanĩtye kweli ũũ nĩ ũtethyo wa silikalĩ sya mũtiũko syatheea, gavana nĩwĩkĩte na akeka one, two, three, tona ũtalani. Nĩneena in a very targeted way. For example, osa malelũ. Wasisya malelũ ala ngavana ũtonyete kwĩkĩa lami na ala ũendee kwĩkĩa lami oyu, clearly nĩ a record. Even ona ũnyivu wa mbesa ila tũũkwata. Wasisya lelũ ũya wĩkwĩtwa wa Nzaĩkonĩ. I don't know kana wa, you know, take time wĩse ũvika vau. Ũsisye lelũ ũvangĩtwe nesa. Ve ũla lelũ ũendee wa Kinka. Ti sawa sawa. Aya, ve lelũ wa Katangi. Ti sawa sawa. Now, isu na ve Tala Market. Na ũũ wa vaa wa ũtheea White House. Malelũ asu wasisya mekĩĩtwe lami. Asu na ala mekĩĩtwe lami. Wasisya malelũ ala matemetwe in the villages, na makekĩwa maraming, angĩ makekwa grading, meteele kwĩkwa maraming. Wasisya mũvungũĩle wa village ũndũ ũvingũĩte. Nũndũ ndatĩka ĩla wona ndũa yĩ closed, development yĩthaa yĩ vinya. Nũndũ mũĩmi ũkũĩma vaya nthĩ, ndevikya ũsyoo wake sokonĩ na laisi. Mũndũ ũkwenda ũiiti, ndeũ access laisi. Wasisya in terms of empowerment. Nũndũ silikalĩ ya Gavana Wavinya Ndeti wasisya mindo manifesto yake, yaĩ very strong on empowerment. Very strong on empowerment. Now, wasisya model ĩla twaĩ nayo kuma ĩvinda yĩĩ twaĩ na G7, nĩwoonie a very strong empowerment move ĩla yeekĩkie vaa stadium. Nĩkĩ? Nũndũ nũkwenda kũ actualize ĩla vision yake ya chakula mezani, pesa mfukoni. Nũndũ vala group syakwata, ikundi syakwata yĩema, syakwata ivĩla, vala youth yakwata car washing machines, makwata water tanks, vala makwatĩa syĩndũ ta gas cookers and all that. Isu nĩ syonthe nĩ model sya empowerment. Now, wasisya the youth, ĩla mindo the Machakos Youth Empowerment Program, tũnatrainĩie 1,000 youth. Now, 1,000 youth isu syaregistiwa, syamba kũtrainiwa vaa, ĩla yĩtawa character building. Na syasyoka syatũmwa the VTCs kũya nthĩ. Syaĩ syeeka specialized courses. Na syaregistiwa syeeka mũtiani wa national under NITA. Now, youth yĩu yauma, you know, mwana ũsu auma kĩsomonĩ kĩu, auma na certificate yake. Ũsu nĩ mwana empowered kana ti empowered? Empowered. Clearly, ĩsu nĩ empowerment. Now, yu wasisya models, model ta ĩsu ya empowerment kĩsomo, nĩ aspect ĩmwe ya kĩsomo. ECDE, ECDE, early childhood development education. Gavana Wavinya model ya ECDE ĩla ũadoptĩte, ti ĩla ya ECE, ti early childhood education, nĩ early childhood development. Kwoou the emphasis nĩ on the word development. Kũtuma kana keana kuma ũnininĩ, keane kakesa ũtw'ĩka mũndũ mũima, e mũndũ holistic, na e mũndũ all round, ũilyĩ nesa. Ĩsu nĩyo development. Kĩ kũnenge syana yĩia masukulu, kũnenge syana school feeding program. Nĩkĩ? Nũndũ kana kaa kaane kena ũimu wa akili na ũimu wa mwĩĩ. Now, that's education. Wasisya agriculture. Agriculture department ĩno nĩ ĩmwe tweethĩie yĩ nthĩ mũno. Yaĩ run down. This one is clear to everybody. It was a department that yaĩ non-functional. Mwene nthĩ vaya ndeew'aa agriculture ya Masaku. No wonder department imwe ta coffee, kaawa, ũĩmi wa kaawa waĩ ũnathi nthĩ. Na Masaku yatw'ĩka a begging county. Yatw'ĩka twĩlika listinĩ sya shame every other time nũndũ wa molio. Mwaka ũũ, Masaku yĩapĩte on record. Once again, kĩĩ ti kĩndũ kya kwĩkala, ti hearsay. It is on record. Masaku ĩrangĩtwe number 6 countrywide production ya mbemba. O ĩla twĩsĩ mbemba, tũassociate na the Rift Valley, Uasin Gishu, Trans Nzoia, you know, those sub-county, those counties. Lakini Masaku ĩsa kũtw'ĩka nĩyalika liginĩ ĩsu. Kĩu nĩ kĩndũ kĩseo kana ti kĩseo? Kĩu kyumanĩte na program ila ngavana wĩthĩĩtwe nasyo ta ũnengani wa mbeũ, ũnengani wa fertilizer, na kũsupport agriculture in many other ways. Kĩu nĩ ngalĩnĩ ya agriculture, wasisya. Wasisya ngalĩnĩ ya masoko, masoko maitũ. Gavana Wavinya nũsupportĩte, ve ĩla yendee na kwakwa ĩkwĩtwa KIPES, ya aggregation center. Aggregation center ĩsu, at the end of the day, nĩkwĩsa ũtethya both mũĩmi na the youth in terms of empowerment. Nũndũ ĩketha yĩ collection point ya syĩndũ ila siũproducewa va Masaku. Wĩthĩe nũndũ wastage mbingĩ ya kĩla kĩũproducewa yumĩlaa mũĩmi atesĩ kĩndũ kĩla wa produce etwaa va. Lakini ethĩwa kĩsĩkĩe kĩtwawa vana, nĩ kenda kuma vu kĩsotiwe. Kyamina ũsotiwa kĩmanthĩwe soko. Yu nũkwona nĩtwambĩĩa kwosa model, mwelekeo mũseo. Yeah. Na modernization ya masoko maitũ. Nĩ kenda atandĩthya maitũ wĩthĩe mekũna biashara yoo me vandũ mekwĩw'a me eanĩe. Exactly. Now, yu wasisya nĩwene nesa. Yeah. Clearly, we are getting it. Health, ũiiti. Ona ketha ve a few challenges here and there, but clearly, mũndũ w'onthe nĩwĩsĩ nesa. 2022 to 2023, ũndũ silikalĩ ĩno, Gavana Wavinya weethĩie ĩvw'aa kĩ-ũiiti, yaĩ in a bad shape. Na progressively, aendeea na kũmeka, kũmĩtonya singano yo mwene ũiiti, na aũalyũla. Na ĩvindanĩ strike ĩno ĩtanethĩwa, ũiiti wa Masaku, kĩla mũndũ out there nĩũmanya, nĩũrank ũiiti wa Masaku, ũnaĩ ũnookĩla to a very good level. And we are still at a very good level. Na at this point, eka nĩ clarify kana ona yu, as we talk, ndĩkoneke kana ũiiti wa Masaku to collapseĩte. No, that is a wrong picture. The right picture nĩ kana in Machakos level 5, no nurses si strike syĩ syoka. Syĩ syoka. Lab technicians syĩ wĩanĩ, ndakĩtalĩ syĩ wĩanĩ, clinical officers syĩ wĩanĩ. Kwoou, No ũiiti nĩwaendee. Yes, ũiiti no ũendee. Vala affected mũno nĩ wardinĩ sitũ. Nĩ sawa? Kũla nurses syĩthaa na visibility mũno mawardinĩ. Lakini kũu kũngĩ, ũiiti nũendee, our cancer center is doing well. Our casualty yĩendee o nesa, outpatient yĩendee nesa. Nũkwona? Kwoou, tweke ũ paint picture, the incorrect picture. Okay. Kindly. Nthĩnĩ wa ũneeni waku nĩwaweta ĩũlũ wa youth empowerment ĩla mũendeesye. Mũtargetĩte youth meva na nĩ criteria kĩva mũtũmĩaa kwĩkĩĩthya kana youth aa nĩmwamasakũa mwamalikya nthĩnĩ wa empowerment? Very well. Youth yĩla targeted, tũtargetia in the youth empowerment, mbee nĩ youth ũla mũndũ, mwanake kana mwĩĩtu, ũla wĩ vaya nthĩ, mwanake kana mwĩĩtu ũla ũtanaĩ na wĩkwatyo wa kwĩsa kwĩthĩwa na training yoyote, either nũndũ wa kũkosa ĩndĩ opportunity, kana nũndũ saa ingĩ no kũlea ũmanya, lack of exposure. Nũkwatya? Na ĩndĩ saa ingĩ nũndũ wa kwĩtha, nũndũ wa mĩkalĩle, kana kũyĩthĩa nĩkathi katanathi nesa. Na ĩndĩ syana ii twasya syana ii nĩ sitũ. Kana kaendete ona kaendetwe syana ii nĩ sitũ, na twĩ na duty ta silikalĩ kũsyũmbany'a na kũsiete vamwe. Na nũndũ vai mũndũ mũthũku na vai mũndũ mũseo. Kĩla kĩmataa nĩ nenge mũndũ an opportunity. Na onthe mena capacity ya ũtw'ĩka useful in the community. So, syana ii tũyosaa o kana kwosa. No. Twĩsisye kana kala needy. Okay. Ti sawa? Kana kala kalakĩte opportunity. Kana kala ke ivaya ke desperate. Yu twa identify syana isu nũndũ twĩ na spotters on the ground. Twa identify syana isu kuma mĩsyĩ ĩla disadvantaged. Humble, very humble in the villages. Syana isu syoswa, nĩsyo syana ila the target group nĩyo ĩsu. Nũndũ ũla wĩna opportunity, ena opportunity. Athũkĩe ũyũ nake ũte na opportunity, akwate, adevelopiwe, nĩ kenda wĩthĩe nĩwesa ũtw'ĩka useful kwoo ene na ĩndĩ kwa society at large. Okay. Kĩtumi nũndũ syana ii syĩ need o kwonw'a nĩsyĩsĩ ũthũkũma, syĩna wendi wa ũthũkũma, syĩna wendi wa kwĩmanthĩa, syĩna wendi wa ũtethya mĩsyĩ yoo, asyai moo. Na kĩla ikwenda no syoneleelw'e nzĩa ya kwĩka ũndũ, na syamina kwoneleelw'a syo mwene syathũkĩe, nĩkwĩtwaĩthya na mbee. Na wasisya model ĩla ngavana ũimplementĩte, nĩ model ĩkwĩsa ũvikya syana isu vau nesa mũno. Nũndũ ona syamina kwĩka mĩtiani ĩno ya NITA, ngavana mũvango ũla ĩnaw'o nĩ syana ii iũĩwe, ketha wĩ mechanic, kua ĩla toolbox, newe ĩla toolbox ya mechanic. Nĩ kenda wethĩa mũndũ ngalĩ yake yanangĩkĩa vaya, amba mĩndũ ake ũkĩlye ũmũseũvĩsye. Wĩ plumber, wetwa nĩwanewa toolkit ya plumbing. Wetwa nĩ mũndũ mwĩkĩe plumbing, kua mĩndo yaku, thi ũmwĩkĩe. So immediately wamina kuma vaa, twamina kũminana naku, immediately thereafter, ũnĩ ũsu twĩka self-employed na ĩndĩ ũimantha, ũyambĩĩa maisha maku. That model. Okay. Thank you. Na nthĩnĩ wa MYS, nĩ ayouth ana molika nthĩnĩ wa MYS namo mũtũmĩa criteria kĩva wĩkĩthye kana nĩmalika na nĩmasoma? One, tũtũmĩĩte model ya kũmekĩa in a family, in a near family setting. Nĩ kenda ĩ setting wĩthĩe nĩ ya mathũmũsyo, nĩ relaxing. Nũndũ nĩ kenda mĩtwe, nũndũ ana andũ maumie sukulu, amwe meona matukũ mauma sukulu, na makeyĩkalya nza. Kwoou kya mbee nĩ kwamba ũmaete na kũmaneenia kwa ũvolelu. Nĩ kenda mĩtwe yoo ũmĩvetange kũ vaya yĩĩ, ũmĩete vaa. Na wamina kũmaea ngewa, na mekala in a family, in a nice setting. Kuma vau, tũtũmĩaa specialists. Vaa tũitũmĩaa just anybody. Andũ ala tũtũmĩaa nĩ andũ mesĩ kũ deal na the youth, na kũmanya psychology ya the youth. Ũwĩthĩa aima andũ, ema andũ carefully na nesa, na esĩ ũndũ ũkwĩka. Nĩ kenda character yamo, at the end of the day, yĩkale in a nice way. Kwoou youth yĩ, you know, twĩ deal namo. In fact, ũno yĩthĩa spiritually, no tũma build. Nũndũ kenda wĩthĩe nĩmetha me spiritually upright, socially upright, na ĩndĩ economically empowered. Isu syethĩwa katĩkatĩ wa mũndũ, nĩtwĩsĩ nesa mũndũ wa mũrelease to the society, nũkwĩtha mũndũ useful to everybody. Yes. Na nĩ, are they pay anything kwa MYS? Absolutely nothing. Nothing. Absolutely nothing. Vai kĩndũ ona kĩmwe. Na ethukĩĩsya ala methukĩĩsye nĩmesĩ nesa, vai kĩndũ mũndũ waaĩva, na vai kĩndũ mũsyai kana kana kaĩlĩte kwĩtw'a nĩ mũndũ nĩ kenda kalike MYS nginya kũi kũmina kwako, vai kĩndũ kaĩlĩte kwĩkale. Nũndũ tũsyoke vala twambĩĩe, twasyũmĩie kana kaa kaumĩte Needy. Background needy. Kwoou vai tũisyoka ĩngĩ vo twambĩĩe ũmea maunye kyaũ, maunye kĩndũ. Okay, kwoou nĩwe mwene eyumie amwe nũkwenda kana ndenda. That's all. Na nĩũtavya nesa, ala onthe twosete, vai ũmwe waatw'ĩka ndekwenda kwĩka ata, kana nũkwenda ũthi. In fact, Nĩwona ona angĩ mũndũ ai struggle, nũndũ ndekwenda ũtia, nĩwona kĩndũ kĩseo. Kwoou tweta, twosie 1,000. Twokie ũmina na 1,015. Wow. Yani, over capacity, nũndũ ala angĩ meew'a what is happening. Ũyĩthĩa, yani, ii syana nĩsyũkĩte. That is why governor ũnawetete clearly. Mwaka ũũ, from January, yosa 1,500. Nũndũ the need is there, na the youth nĩyĩwie nguma sya kĩ, na asyai moona ũseo wa kĩ. Na kĩla mũndũ Masakũ, kĩ ti kĩndũ kya ũnindĩa kũewa ngewa mũno, nũndũ ĩ kĩndũ kyo mwene kĩtete. Yes. Tũsyoka vaa nthĩnĩ wa silikalĩ sya mũtiũko, atongoi aingĩ nĩmethĩĩtwe maiteta maiweta kana ve atongoi vaa ĩũlũ matekwenda ũkwatĩlĩĩla silikalĩ sya mũtiũko. Kĩu ũtonya kũelesya ata kyo? I wouldn't put it that way. Nĩndonya ũlea ũmake ũu. Kĩla ndonya weta nĩ kana kĩĩ nĩ kĩndũ, ũndũ nĩnambĩĩie na weta. Devolution yĩo wananĩ wayo, yani yĩ at its infancy, nũndũ ti ngũũ mũno. Na no wĩsĩ o kĩndũ kyonthe kĩyambĩĩa kĩthaa na ila syĩtawa teething problems. Nũndũ probably, vaa ve mũndũ ũtanamba ũkĩelewa benefit yakyo. Vaa ve mũndũ ũtanamba ũmanya kĩkathũkũma ata. Na vaa ve mũndũ ũtanamba ũmanya kĩmũ affect ata. Lakini ũndũ kĩndũ kyaendeea o na ũthi, kĩla mũndũ ayĩthĩa kĩndũ kĩĩ nĩ beneficial, actually kĩndũ kĩĩ nĩ kya ũsapotiwa. Kwoou ona ala initially probably mũndũ ũtakĩeleetwe nesa na wona ũtakĩsapotia, ayĩsa ũtw'ĩka converted, aitw'ĩka very big supporter wakyo. Nũndũ nĩwona benefit yakyo. Yakyo. So, I would say it that way. Okay. Nĩ part ya the teething problems sya devolution. So, ii nĩsyathela maũndũ nĩmekwaĩla. Precisely. I think devolution has a very bright future. Okay. Yeah. Nthĩnĩ wa mwaka ũũ wa kĩlovia financial year, what are we expecting nthĩnĩ wa county ya Masakũ? Mwakanĩ ũũ wa 2025, 2026, na for the remaining part of the year, kwa andũ ma Masakũ, kĩndũ kĩmwe mwaĩlĩte ĩtha mwĩthukĩĩsye loud, nũndũ kĩĩtha kĩ very loud, kĩ very elaborate na kĩndũ kĩũkũnĩka nesa, nĩ the upcoming empowerment program, ĩla ngavana ĩndĩ ũkũ roll out empowerment structures syake. Nũndũ ĩsu nĩ a key aspect ya manifesto yake. Nĩtweteele the Governor Wavinya football tournament, ĩla nĩyo involve ya clubs 600, 640, kuma build up, kuma kũya grassroots. Na nĩ one of the, nĩ kĩndũ kĩmwe kĩla mwene nthĩ wa Masakũ wĩthaa methukĩĩsye mũno, nũndũ nĩ kĩndũ kĩthaa kĩ kĩseo, na nĩ kĩndũ kĩthaa kĩ kĩnene. Kĩla kĩngĩ ĩndĩ nĩ Vuka Mwaka, a very nice event ya kũ celebrate our youth once again. Wasisya syĩndũ isu syonthe syĩna ũkoni mũnene mũno na youth yitũ. Wasisya ĩ empowerment, youth, ve component nene mũno ya the youth. Wasisya the Governor Wavinya football tournament, nayo nĩ about the youth. Wasisya Vuka Mwaka, nayo nĩ about the youth again. So clearly, I think you get, nũkwata the drift. Yes. Nĩ kyaũ mwĩ nakyo kwa eka amũika, amama no angĩ amwaitũ ma sokonĩ, atwai ma mota sya bodaboda, yes, na asu namo mĩvango yothe ĩilyĩ ata nthĩnĩ wa this financial year? In the empowerment program ĩsu, nĩ kũtavya kana silikalĩ yĩthĩĩtwe ĩisisya the empowering groups syonthe. Okay. Sya aka, sya aũme, sya youth, na ila PWDs, syonthe kĩla mũndũ wĩthĩe nĩ empowered. Sisya, ila last time what happened, maema ala manenganawe, twanengae maema tũinenge ikundi. Na ikundi isu si ya mama, si ya mama maitũ, si ya inya maitũ, si ya sisters sitũ, si youth. Na wasisya syĩndũ ta car washing machines, syovo, isu syao nĩ sya the youth again. Na ĩndĩ kĩndũ kĩla kyũkĩte kĩkwĩtwa Wĩkwatyo Fund, ĩla nĩyo ĩnavĩtũkĩthiw'e nĩ assembly not too long ago. Tweteele yu ĩndĩ rollout yayo. Ĩno nĩ model once again ya kũempower andũ ala organized groups. Ti sawa? Yu Wĩkwatyo Fund nĩ model ya self empowerment. Ũyĩthĩa ketha nĩ mwanewa equipment, ĩndĩ endai mũkeke ata? Mũkethũkũmĩe. Na ĩndĩ ketha nĩ payback, kaindo kanini kuma va, kuma vau. Yes, basically that. Nũndũ nĩ a fund. Okay. Nĩ sawa? Yeah. Na nũndũ nona masaa maendete ndisi, wĩna ndeto syĩva kwa mũsyaĩĩsya witũ wa Mũtongoi TV tũtambĩte kũminũkĩlya? Kĩla ndonya ũtavya mũndũ, andũ maitũ ma Masakũ, mbee nĩ kana kũka ũvika vau, ninyw'ĩ mwĩna scorecard ya silikalĩ wa Ngavana Wavinya, na nĩmwonete ũthũkũmi wake malelũnĩ, nĩmwonete ũthũkũmi wake ũitinĩ, kĩsomonĩ, ũĩminĩ, and all that. Na nĩmwonete dedication yĩ ĩũlũ mũno, nĩmwonete ũthũkũmi wa mũndũ wĩna wĩyumya wa ngoo na clarity of vision, mũndũ wĩna woni mũseo wa vala umĩtye Masakũ na vala ũkwenda ũtwaa Masakũ. Na ĩndĩ ndĩmũtavya kana ithyĩ twĩthũkũma tũtekwĩthukĩĩsya mawasya meũtũ distract kũu ũtee tũmasisye. Tũiũsisya ũtee. Service kwa mwene nthĩ nĩyo kwitũ the most important thing, na kĩu nĩkyo tũ stick nakyo kũendeea na mbee. Yes. Some of the comments nĩsyo ngwendaa kwamba ũsisya. Mane Steve asya, "I love what Her Excellency Governor Wavinya did in the health system. The introduction of HMI system in hospitals has sealed lots of gaps and improved data accuracy and consistency, reduced errors from manual record keeping and Precisely. ensures standardized reporting formats. This has also boosted revenue collection in the ministry." No ũtũtavye the introduction of HMIs. What are these? Ĩno yaĩ, ĩno nĩ system ya kũ make sure we go paperless. Nũndũ vala mwambĩĩa ũtũmĩa mathangũ maitũ maingĩ, mũ introduce inefficiency. Na secondly, vala mwambĩĩa kũ interact na mathangũ maingĩ, nĩvo mũ introduce nyamũ ĩndĩ yu ũkethĩa ona ũng'ei nũũlika vo. Lakini yu we introduce HMIS, mbee service yambĩĩa ĩtha yĩ seamless, very fast, na ĩndĩ ũyĩthĩa twĩna accuracy ya record keeping. Mũwau ũnokĩte last month, ooka, nĩtwĩsĩ twĩna record yake. Na ona ndakĩtalĩ ataneenete naku mũno, nĩwambĩĩa ũmanya last time ũnaĩ va, ũnawaĩte kĩna. Ĩsu nĩ a better way ya ũmanage ũiiti wa mwene nthĩ wa Masakũ. Okay. Yeah. Na ĩndĩ apart from that, ĩka boost ĩndĩ revenue collection. Ndikolwa nĩ weta kĩ, Betty, just one second. Governor Wavinya ayũka, aikwata silikalĩ. Revenue sya sivitalĩ syaĩ about 30 million a year. 30 million a year. Now, as we talk, twĩna upwards of 780 million. From 30 million to 780. Once again, Betty, the records are there. Anybody doubting this, check. The records are there. Tell me, what does that tell you? Saying much without saying anything. Ũngĩ akasya, "At Machakos, we are scaling the heights in terms of service delivery." Very well put, Doctor Muya, the county secretary and head of public service. Ũngĩ akasya, Thank you. "Wavinya Ndeti ni tutam, anafanya kazi sana." Thank you. We have sober CS, very hardworking. He has helped to streamline the administration in Machakos County. Nĩ imwe kati wa comments, maũtũmani ala matũmĩtwe. Can I say something about that? I don't want, ndikwĩtha ndineena about myself. About the administration. Nũndũ this is important. Nambĩĩe kwasya silikalĩ nĩ about athũkũmi, nĩ about procedures na policies, na about the equipment. Now, Wavinya ayũka silikalĩnĩ ũũ, waĩ silikalĩ waĩ kĩthekanĩ, let me tell you, literally, a government that was rudderless, clueless, directionless. Kĩtumi nũndũ mũthũkũmi nĩwaamũka, ndena performance contract in place. Ndesĩ aendete kwĩka ata ovisinĩ. Ndesĩ report kwaũ about what. Now, vayaĩ HR documents in place. Public service documents inokie ũlonjewa nĩ ngavana Wavinya mwai wa kelĩ mwakanĩ ũũ. Ĩ county yoĩ, ĩ silikalĩ yaranĩawa ata? Ala maĩ vo meũkĩla sua ũmwe matavye nthĩ, maranĩa silikalĩ ata ĩte na documents ona imwe? That's all. Ũngĩ akũkomenda akasya, "It can't be explained more or better than the CS is doing. Machakos has a very visionary leader." Thank you. Maxwell Mutua. Nĩ katĩ wa maũtũmani ala matũmĩtwe nthĩnĩ wa mũtandao witũ wa Facebook. Na wende ũtũma maũtũmani wa kwĩsĩla nambanĩ yitũ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Tũkwĩthĩwa twĩsisya maũtũmani maku na ĩngĩ kwĩsĩla mũtandaonĩ wa Facebook na ũla wa YouTube, nĩtũkwĩthĩwa twĩkunĩkĩla maũtũmani maku kũkonĩa ĩndĩ ũthũkũmi wa kaũntĩ ya Masakũ, ĩtina wa silikalĩ sya mũtũko kũka, wona maũthũkũmi ũilyĩ ata, ngavana nũthũkũmĩte, kana wona maũndũ mailyĩ ata? Doctor Mue asya, ndwĩ need ũtavw'a, we need o kũsisya na kwona ũndũ maũndũ mailyĩ. Ndikunĩkĩla nthĩnĩ wa YouTube, maũtũmani ala matũmĩtwe nthĩnĩ wa mũtandao witũ wa YouTube, nĩngwĩthĩwa ndĩsyokethya nende na kũsomea maũtũmani maku ala ũkwĩtha ũtũmĩte nthĩnĩ wa mũtandao witũ wa YouTube, Facebook na nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ. Twĩminũkĩla ũndũ naona ndatĩka syathela, ndeto syaku sya mũthya kwa mũsyaĩĩsya witũ wa Mũtongoi TV. Thank you. Kyakwa nĩ kũkũlya ĩndĩ tũkwate silikalĩ kw'oko na kwa ũlũmu. Kĩtumi nũndũ ĩno nĩyo silikalĩ ĩla twĩ nayo ĩvindanĩ yĩĩ. Kĩla kĩvo, ketha ve vandũ tũkwona vaũkosoa, tũkosoe silikalĩ kwa ũlũngalu na kwa ũkweli. Ĩndĩ kĩla kĩvo, tũkwate kĩongozi witũ kw'oko nĩ kenda ndoto yake amĩanĩsye. Na mwishowe, mũndũ wa Masakũ, nue mwene scorecard, ũkaũngama, ũflash scorecard, ũtwĩe score, mwa score this out of 100%. Thank you. Nĩ mũvea, Doctor Muya, nũndũ wa kũka kũneenany'a na mũsyaĩĩsya witũ wa Mũtongoi TV. Nĩkwatya nĩmwamanya maũndũ kauta, na wavikĩa na ũthesya ĩũlũ wa maũndũ ma ũiiti ala maendee kũu, maeke kũatĩĩa nzeke sya kũu mĩtandaonĩ kana nzeke ila siũnyaĩĩkw'a nĩ ene nthĩ mate na ũw'o, nĩwamanenga ũw'o wa w'o. Kwoou nĩ mũvea nũndũ wa kũka kũneenany'a na andũ maitũ. Vau nĩvo tũvika mũthya wa kĩlungu kitũ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Nĩkwendea mũthenya wa kwaĩla. Nyie nĩtwa Betty wa